Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитес вӑхӑтра Патшалӑх Канашне тухса хӑйӗн ҫулленхи ҫырӑвӗпе паллаштарӗ. Унтан вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ыйтусене хускатӗ, ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене палӑртӗ. Ҫак документ республика Правительстви, Патшалӑх Канашӗ, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем валли малашне ӗҫлемелли программа пулӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех Михаил Игнатьев хӑйӗн Ҫырӑвӗнче ҫынсен ыйтӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене шута илӗ. Вӗсене халӗ йышӑнма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Мӗн кӑсӑклантарнине республикӑра пурӑнакансем ахаль ҫырупа, электронлӑ майпа е телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерме пултараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ҫынсене уйрӑмах обществӑлла автотранспорт ыйтӑвӗсем, сывӑ пурнӑҫ йӗрки, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшусен пахалӑхӗ хумхантарнӑ. Вӗсене пурне те ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе тӗплӗ тишкернӗ, чылай йышӑну тунӑ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тесен тата мӗн тумалла? Стена ӗҫ кирлӗ. Вот шел пулин те республикӑра нумайӑш тухса ӗҫлесе ҫӳретпӗр вӗт Мускав тӑрӑхне кайса. Вот ялта ӗҫ кирлӗ. Ну, вӑл Чӑваш Республикин проблеми кӑна мар-ха ӗнтӗ. Ну, мӗнле калас, Россия проблеми темелле, Атӑлҫи проблеми. Но спорт енӗпе вот лайӑх ӗҫсем турӑмӑр ҫапла вӗт. Вӑл енӗпе мана савӑнтарать. Вот мӗнле чӑвашла калапӑр-ха, урӑ пурнӑҫ ӗҫки, урӑ пурнӑҫ йӗрки темелле ӗнтӗ. Вот вӑл енӗпе вот хамӑр Михаил Васильевич илес пулсассӑн та пысӑк ӗҫсем туса пыратпӑр. Ҫавӑ савӑнтарать. Ӗҫ вырӑнӗсем нумайрах пулмалла та. Ӗҫ вырӑнӗсем нумай ҫамрӑксем республикӑра ӗҫлемелле, Москвана ҫӳремелле мар. Укҫа ытларах тутармалла. Ӗҫ вырӑнӗсене нумайрах кирлӗ, сахал, и зарплата тӑтӑш. Ҫамрӑксене зарплата сахал тӳлеҫҫӗ, как начинающие. Ӗҫ укҫине ӳстерсен лайӑхрахчӗ. Ӗҫ укҫи ӳстерсен лайӑхчӗ ӗнтӗ, чӑнах та. Водителем ӗҫлеп 75-мӗш ҫултанпа. Ӗҫ укҫи пӗчӗк? Пӗчӗк. Мӗн ӗлӗк, ӗлӗк пӗчӗккӗ пулнӑ ку при коммунизмра. Халь те ҫавӑн пекех нумай мар. А мӗн чухлӗ илетӗр эсир халӗ ҫак Мӗнле калам, минималкӑран пӑртак пысӑкрах. Ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫынсем ӗҫ укҫи сахал тӳленипе, ҫавӑн пекех ӗҫ вырӑнӗсем ҫитменнипе кӑмӑлсӑр пулни паллӑ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.